ความสบายคือสวรรค์ and our wish to be comfortable, at ease, healed is really a wish in a way for heaven, for that experience of heaven. แต่ความสบายยังเป็นทุกข์อยู่อีก But there's a small problem that arises because even the ease that we find has a certain difficulty to it. ซื้อของแพงไม้สบายแล้วยังไม่ถูกใจอีก Because even if we get the most comfortable bed, and the most comfortable car with all the amenities and all the things that we spend all our money and get the best possible thing, it doesn't really take the suffering away completely, does it? สูงจากนั้นคือนิพพานไม่ใช่สบายไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขคือความว่างที่ใสบริสุทธิ์ What is offered by the teachings of nirvana or liberation or awakening is beyond the seeking of pleasure or the avoiding of pain, beyond the things that we can get that don't really satisfy the heart. It is on a level or a dimension beyond that. เมื่อเราหวังอันนี้เราก็ใช้สติปัญญาดับทุกข์ให้ถึงนิพพานทุกเมื่อ It really speaks of a fundamental openness or emptiness of heart and mind that is not entangled in the things of the world. And when we rest in that openness or freedom of heart or emptiness, then the things of the world, whatever they are, will not or cannot cause us suffering in the same way. And the tools for that are sati panya. Sati is mindfulness, panya wisdom. These two together. ความสุขกับความดับทุกข์สองอย่างนี้หาทางกายหาไม่ได้ This kind of happiness and this avoiding of suffering cannot be found just in the physical dimension of the body. หาได้ทางจิตอย่างเดียว The only way we can really find liberation is through the heart. ชั้นสูงของความสุขที่เรียกสุขนั้นเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังสุขอารมณ์พระนิพพานที่ไม่มีทุกข์มาเบียดเบียนแล้ว And the highest of happinesses, he's quoting in Pali language like Sanskrit, the words of the Buddha, that nirvana or the liberation and the peace of the heart is the highest of happinesses, to truly be at peace in our hearts. จิตมนุษย์สัตว์โลกต้องการเอาทุกข์มาใส่อยู่ตลอดเวลาเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มทุกข์เข้าไปให้จิต Unfortunately, we have learned, our habit very often is to feed ourselves the things that create suffering in the heart and mind. มีทางเดียวแก้ได้ไม่ให้ทุกข์ There is a direct way, there's really only one direct way to heal or release ourselves from the taking on of the sufferings that he described. สร้างสติให้เป็นมหาสติ And that is to cultivate the quality of wakefulness or awareness. He's using the word sati, which means mindfulness, wakefulness, or awareness, in such a way to build it or develop it or cultivate it so that it becomes the great awareness. He's using the word maha, which means great. Mahasati, the great or natural or noble awareness. ในโลกนี้ทั้งหมดที่ไม่ปฏิบัติถึงดับทุกข์เรียกว่าสัญชาตญาณเป็นวิญญาณรับรู้เหมือนกันหมด He said, ordinarily in the world, if we don't pay attention, we are caught in the worldly experiences of life, the sense experiences that come and our knowing of them. They're really pretty much the same for everyone. And behaving on the kind of the instinctual plane, just kind of behaving, reacting instinctually. สัตว์ตัวใหญ่สุดจนเล็กสุดหนีทุกข์ไปหาความสุขเหมือนกันหมด And if you look at whether it's humans or other creatures, animals, there's this constant reaction of trying to avoid the unpleasant and trying to grasp for pleasure over and over again. แต่โลกเกิดแก่เจ็บตายไม่พ้นทุกข์โศกเศร้าเสียใจด้วยความตายตัวเองและผู้อื่น But however long we continue that process in this world, it is cyclical, seeking for pleasure, avoiding pain,
being born and dying in all kinds of circumstances. There's no end to that cycle of trying to avoid one part of experience and trying to grasp one another while the experiences continue to change. เรามาฝึกมหาสัญชาตญาณคือมหาสติให้รู้มากขึ้นเรียกว่าสติมากเข้าไม่เผลอเรียกว่ามหาสติทางพ้นทุกข์ได้ So now what I invite you to do is to begin to train your own heart in the quality of pure attention or mindfulness so that in yourself you realize or know the great and wise attention that is your own true nature. And just in addition to the sati and mahasati, he's been emphasizing this a lot. Sati is kind of like mindfulness that does not have continuity, and so the mahasati, the great mindfulness, as Jack's been saying, is that which is not careless, is constant, is ever present. ความกลัวความกังวลความระแวงหวาดระแวงสิ่งที่เป็นอันตรายนั้นอยู่ข้างนอกทั้งหมดจิตไปอยู่ข้างนอกทั้งหมด When we get caught up in fear, in worry, in anxiety, in conflict, it is always with the things outside of the heart. แต่ตัวทุกข์ที่แท้จริงมันอยู่ข้างในคือข้างในมันทุกข์ข้างในทุกข์ But even though those things are outside, they bring the suffering into our own heart, our mind. คนกลัวผีข้างนอกกลัวอันตรายข้างนอกแต่ความจริงข้างในกลัวข้างในทุกข์ So if we are afraid, his example is if we are afraid of ghosts, which is a very common cultural fear in the society where he comes, you think of the ghosts and the problem being out there, but the suffering is really right here in yourself. It's not out there at all. การหนีข้างนอกไม่พ้นหนีเท่าไหร่ไม่พ้น And there's no way that you can run away from that. Wherever you go, that fear will be with you. ตั้งสติเป็นมหาสติให้มากให้มาดับทุกข์ข้างในมาดับทุกข์ข้างในมาดับที่เหตุข้างใน The recipe for freedom from such fear, from all fears, is to establish or rest in the fundamental awareness of mind so that it grows in continuity and stability until we can rest in this great awareness. มีสองภาคเกิดทุกข์กันเป็นภาคมารภาคดับทุกข์รู้ทุกข์เห็นทุกข์กันเรียกภาคของพระมารกับพระมารกับพระ And if you want to use it metaphorically, if you will, there is a dimension of life that gets entangled in the things of the world that he calls the world of Mara. Mara is the god in India that is associated with greed, hatred, delusion, aggression, all of that. So that's one dimension of human experience. The other dimension is the dimension of our innate holiness or purity. ของคริสต์เรียกว่าซาตาน Saka. ศาสนาคริสต์ก็เรียกซาตานผู้ทำให้เกิดทุกข์ทำให้เกิดชั่วเกิดร้ายเรียกว่ามาร So that anyone who gets involved in the creation of suffering for themselves or other beings in some way is living in the kingdom of Mara. ที่ให้เราอยู่กับพระนอนกับพระกินกับพระคิดกับพระ On the other hand, we can live the same life that we live and live with the Buddha, sleep with the Buddha, awaken with the Buddha, establish ourselves in the realm of the awakened ones, just as we can lose ourselves in the realm of Mara. ทำงานทำกับพระขับรถกับพระ So that we can drive with the Buddha at the wheel with us. พระของจริงมี3องค์ประจำจิตใจมี3องค์ There are really 3 dimensions or 3 Buddhas that are aspects of Buddha within ourselves. ให้มหาสติรู้ว่าทุกข์มันไม่เที่ยง The first is that wisdom eye that sees that the sufferings of our life, the pains that come to us, are impermanent. They are not stable. They are not lasting. ความกลัวความวุ่นวายทั้งหลายไม่เที่ยง So that our fears
our agitation, our conflict, when we look directly, we see them as waves, as experiences that come for a time and pass away. อารมณ์ในจิตที่วุ่นวายก็ไม่เที่ยง And because the things that trouble our heart can be seen with the wisdom eye, they are known to be only passing through us. มันเป็นตัวทุกข์ตัวหนึ่งที่เราไม่รู้จักมัน The suffering that we experience is because we don't remember this truth, this reality. ต้องไปอยู่กับพระอนัตตา So we have to go then live with the second dimension of this Buddha wisdom in us, which is the wisdom of selflessness. It was Nietzsche. Dukkha was the second. Oh, he the did. third is anatta. But he's, okay, so พระอนัตตา พระอนัตตาพระทุกข์แต่หลวงพ่อไม่ได้บอกว่าทุกข์ I missed Pratuk in there. ไอ้ Okay. พระทุกวันสอนเราว่าอย่าอยู่กับทุกข์นะ ราคะก็เผาไฟร้อน โทสะก็ไฟร้อนเผาโมหะก็เผาให้ไปอยู่กับพระอนัตตา I see. พระนิจจังพระทุกขังบอกให้ไปหาพระอนัตตา Okay, so what he's saying is, he says, if we look with the wisdom eye and with the heart that knows, we will see the truth of impermanence of things, that no matter painful or pleasant, they're insubstantial, they don't last. You get the best thing and it disappears, and you want more of it, or you worry that it's going to get a scratch on it, or that it's going to change, or that it will leave you or something. You know how it goes. And so you see the suffering in that, and what it does, the Buddha nature of that impermanence makes you want to go and seek something true or something more unchanging, unborn. Similarly, when you experience dukkha or suffering of different kinds, the pains of the world, the sorrows of the world, that truth, which is also seen with the eye of wisdom, the Buddha eye, says to us, go and seek out that which is not suffering, which is beyond, which is the place of wisdom. And this is the third of these qualities, impermanence and suffering that we see in our life, lead us then to seek out the Buddha of emptiness. When we can understand the Buddha of openness and emptiness, that is the remedy that these other Buddhas are leading us to. พุทธะแปลว่ารู้ ให้เรารู้ ความรู้นี่คือพุทธะ The word Buddha means the one who knows, who sees clearly. And so the invitation is that we experience this knowing or seeing directly for ourselves, that we see with the eye or the heart of the Buddha. พุทโธแปลว่าตื่น ให้ตื่นขึ้นมารู้มาเห็น So again, the word Buddha is one who is awake, who's not asleep or lost, but awake. นอนหลับอยู่ในความทุกข์มานานในวุ่นวายมานาน We have slept in the world of suffering long enough. We've slept in the world of impermanence and change, trying to get things to stay the way we want them long enough. It is time to awaken. ตั้งแต่เกิดมาถึงเดี๋ยวนี้กินกับความทุกข์นอนกับความทุกข์อยู่กับความทุกข์ In fact, you've made it a real relationship, he said. Since you were little, you have slept with suffering, and you walked around with being lost in what's changing and trying to make it change in some different way. He said, this has been like your partner, your closest friend for all these years. ตอนนี้เราให้รู้และตื่นขึ้นมารู้มาเห็น He said, it's ตื่นมารู้มาเห็น time to awaken beyond that sleep, beyond that dimension of being lost. สร้างสติให้เป็นมหาสติเพิ่มทุกวัน To develop and cultivate the capacity of awareness, of seeing what is so without being lost in it, until it becomes the great awareness of freedom. การปฏิบัติให้มันทุกข์เรียกว่าทางหรือมรรคหรือทาง And this practice, this development, this cultivation of awareness in our lives is called the path or the way. จุดหมายปลายทางให้พ้นทุกข์นั้นเปรียบเหมือนเราขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางขับรถไปจุดหมายปลายทางเพื่อพ้นจากความทุกข์ จุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปคือนิพพานหรือเปล่า So that the aim or the direction of the path is that we
สองข้างทางมีดีมีชั่วสองข้างทางมันมีดีมีชั่วอยู่ When we take this path, the aim of the path being that of freedom or liberation of the heart, we will see on either side, one side is good and one side is bad, one side is pleasant, one side is unpleasant. ถ้าเราติดกับความชั่วในข้างซ้าย If we get stuck on the left-hand side in what's bad or difficult, ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง we'll never get to our destination. ความเชื่อดึงในความร้อนสามกอง We will get entangled in what is wrong or what is bad in different ways in our life, and it will weigh us down and bring us down into suffering. ความชั่วฆ่าให้ตายเราไปเผาให้ตายตายแล้วเผาอีกเผาเลยราคะโทสะโมหะสามกองเนี่ย And it will bring us into the fires of suffering. There's the fires of suffering are very real and are experienced by us when we get lost in acting in ways that are unskillful or harmful to ourselves or others. All these ways we can really burn from that suffering. The essence of that fire, or the three characteristics that we find is the three kind of desires and thirst of greed, hatred, and delusion. ถ้าเราจอดรถหยุดข้างขวาความดีก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง But if we go on the right-hand side and park over there for a little vacation on the side of goodness and pleasure, we also will not attain our destination. ราคะความรักก็ร้อนกามตัณหาก็ร้อน There is a certain fire in desire and wanting. เพราะว่าตัณหาความพอใจไม่ถูกใจอีกก็ร้อน And even in what is beautiful and satisfying or good, there's still it's not enoughness about it, or it hasn't lasted enough, or there's something, and that too has its own fire. ในความดีนั้นไม่ถูกใจไม่สบอารมณ์นิดเดียวไม่ว่าอะไรก็ร้อนอีกวิภวตัณหาทำให้ร้อนอีก And even if there are different ways we can like it too much and hold on to it, or we can react. It's not quite what we want, and we want more of it. All the different ways of getting entangled in what's beautiful or good or pleasant also lead to a fire. เราเป็นคนขับรถที่เก่งแล้วตั้งสติมหาสติให้ข้าวกลางถนน I'm suggesting that you learn how to drive, so that you become a really good, clear driver that can actually get to your destination. You have to use the quality of wakefulness and attention until it becomes the great awareness on the path of liberation. ถนนต้องคดด้วยอย่าซื่อตลอด That means that when the road turns and there are difficulties, you have to pay attention and stay on the road and not get lost in one side or another. ถนนขึ้นสูงต้องใช้เกียร์สูง When you're going up the mountains, you have to know when to shift gears so that you can get your vehicle when it's difficult. When you hit the difficulties, to slow down in the right gear and say, okay, we will take this too as practice. ไปเจอสี่แยกไฟแดงมันมีตัดกันอีก And when you get to the intersection and the light is red, you have to know how to drive properly. เราทำดีมีคนอิจฉาทำชั่วมีคนนินทาวุ่นวายไปหมดในสี่แยกนี้ He said when you get to the intersection, if you're doing good things and beautiful things, then people will be jealous of you. And if you do bad things, then people will criticize you. And you could easily go off on the wrong road. ต้องสต็อปจิตให้หยุดไว้ก่อน What you have to do first is just to stop your mind and heart. Just stop. เบรก Break. เบรก Stop. Okay. ให้ชั่วผ่านไปก่อนให้ดีผ่านไปก่อน And let good and bad go their own way in the intersection. Let judgment on one side, or jealousy and competition, let them go by and not get entangled in them. Stop. พอเห็นไฟเขียวแล้วไปต่อ And then after you've stopped and they've gone by, the light will turn green. You can go again. Continue. มัวแต่ทะเลาะกันสี่แยกไม่มีประโยชน์อะไรไปชนกันสี่แยกกูจะไปมึงจะไปชนกันไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์ต้องเชื่อไฟเขียวไฟแดงบ้าง
หมายถึงว่าอันนี้มาเป็นไฟแดงแล้วจะทะเลาะกันแล้วเราต้องเบรกแล้วหยุดก่อนให้มันไปก่อน So this is really the instruction in your practice. When you encounter these states, good and bad, jealousy, envy on one side, or judgment on the other, he said, put on the brakes, stop, pause, let those energies go by. Don't get entangled. Don't get in conflict with them. And then when they pass from that place of stillness, continue with the quality of attention. เจ้านายชวนทะเลาะลูกน้องชวนทะเลาะสูงกว่าเราชวนทะเลาะความต่ำกว่าเราชวนทะเลาะไฟแดงชวนทะเลาะกับเราต้องเบรกจิตให้หยุดไปก่อน So we have to put the brakes on our own mind so that we don't get into accidents with the things that come by in our life. เมื่อเบรกได้แล้วมันสงบลงสติมหาสติคุมไว้อย่าไปก่อน When we have learned to put on the brakes, to stop, to be just where we are, I can pause. That's the quality of establishing awareness. Then we don't get lost or caught or entangled or in accidents with the things. We can say, okay, go by without conflict. พร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาประคับประคองไว้ก่อนศีลสมาธิปัญญาประคับประคองมหาสติไว้ก่อนศีลสมาธิปัญญา Samadhi Panya. Okay, he's doing it in Southern Thai. The Samadhi gets to be very short there. He's saying so that what we establish ourselves in this awareness in driving is in sila, which means in virtue or non-harming. That we establish an awareness that says as we move down the road, we will not harm other beings or ourselves. We establish ourselves in samadhi, which means the quieting of the mind, the stopping, the stillness, so that we are really present. And then we establish ourselves in wisdom, which is the clear seeing of the heart, to see things the way they are. ผัวเมียพ่อลูกพี่น้องถ้ารักษาสติมหาสติกฎจราจรคือสติมหาสติต่างคนรักษาและไม่ชนกัน If mother and father, son and daughter, neighbors establish themselves in these practices of presence and awareness of mindfulness until that great mindfulness grows, then they won't get into accidents with one another or with things around. ผัวปฏิบัติเมียปฏิบัติลูกปฏิบัติแล้วไม่ชนกันแน่คารพกฎจราจร If you have a family where the father and the mother and the children rest themselves or establish themselves in these kind of awarenesses, the awareness of not harming, the awareness of stilling the mind, the awareness of seeing things pleasant and painful without entangling in them, he said, then there aren't the kind of car accidents and train wrecks in the family that we know about. He says it's like obeying the traffic cop. ใน